Sottomigliore lulun saur ketua.
debata di saluhutna bonani hasuhuton pangiduan nami anggia di sahapon itu hari na mangihut laos di somahita mangaliat asal lihat panggabian lihat pasahorasan nung tasoba laos mangaliat mahita bona hasuhuton saluhutna ya sana tiana Mai ma godang liat tidak bona soba
Satu lang anong buke. Singkat